Dinas Pendidikan Banjarmasin diminta memberikan perhatian serius serta melakukan keamanan wan kenyamanan pada peserta didik wayah berada di lingkungan sekolah, supaya kasus kekerasan nang melibatkan peserta didik di bawah umur di SMA Negeri 7 Banjarmasin kada terulang lagi di dunia pendidikan. Dinas Pendidikan Banjarmasin diminta memberikan perhatian serius serta melakukan keamanan wan kenyamanan pada peserta didik wayah berada di lingkungan sekolah, supaya kasus kekerasan nang melibatkan peserta didik di bawah umur di SMA Negeri 7 Banjarmasin kada terulang lagi di dunia pendidikan. Dinas Pendidikan Banjarmasin diminta pula memberikan arahan pada sabarataan satuan pendidikan, mulai dari tingkat SD hingga SMP, agar kasus bullying kada terjadi di kalangan peserta didik. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 1 Agustus 2023. Kekerasan terhadap anak, apalagi anak-anak dibully, apalagi terjadi apa namanya, sesuatu yang tidak kita inginkan terhadap dunia pendidikan kita, apalagi ini di awal tahun ajar. Nah, seperti itu segera ditindaklanjuti. Tadi kami sudah sampaikan juga dengan Pak Kadis, coba dicek nanti, walaupun mungkin tidak di dalam kewenangan SD SMP ya. Oke, tapi itu kan terjadi di Banjarmasin. Silahkan mungkin nanti bisa diklarifikasi. Sementara itu, Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Nuryadi menyatakan, dinasnya telah menggandeng kepolisian wan Dinas Pemberdayaan Perempuan wan Perlindungan Anak Banjarmasin dalam penanganan peserta didik agar terhindar dari adanya kasus bullying. Sabarataan satuan pendidikan mulai dari tingkat SD hingga SMP pun, ujar Nuryadi, diwajibkan memasang CCTV di seluruh sudut lingkungan sekolah hingga di ruang-ruang kelas, agar aktivitas peserta didik bisa terpantau. Dalam pelaksanaan sosialisasi, ya, tiga besar yang dilakukan Dinas Pendidikan. Yang pertama bullying, ya, yang kedua ya perundungan, yang ketiga narkoba. Nah, semuanya kita sudah ada kerja sama semuanya. Ya, narkoba dengan BNN, ya, bullying dengan DP3A. Iya. Jadi sudah dilakukan oleh Dinas Pendidikan Kota Banjarmasin lewat sosialisasi, sosialisasi pada masyarakat, pada komite, pada guru-guru semua, apalagi DP3A kan lewat sekolah-sekolah ramah anak. Jadi sudah maksimal kita melaksanakan sosialisasi itu. Nah, sehingga harapan kami kepada sekolah-sekolah, ya, ada semacam, ya, pemasangan CCTV itu sangat berarti untuk mengetahui jangan sampai, ya, terulang kegiatan,